Mamadou. Monsieur Agawa, bonjour. Bonjour, monsieur Mamadou. Comment allez-vous ? Écoutez, depuis que je t'entends, je vais très mal. Comment ça ? Quand je regarde là, je dépasse les 50 ans là, j'ai rien du tout. Et toi, tu dis que là-bas, tu peux avoir tout ce que tu veux. Mais qu'est-ce que je fous ici là ? Faut que je parte, non ? Tu vas quitter tes femmes. Ah, mais ici, j'ai pas... Là-bas, quand même, tu dis que tu peux avoir tout ce que tu veux. Et vierge. Que des vierges. Personne n'a touché. Personne n'a touché. Que des vierges. Ah, mais est-ce que tu vas avoir un salaire et tout ? Tu n'as pas besoin de travailler, non ? Non. Là-bas au paradis, s'il y a une perdrix qui passe comme ça dans le ciel, si tu la vois et que tu la souhaites, tu souhaites la manger, de suite elle tombe en perdrix rôtie. Non, Agawa, s'il te plaît, est-ce que tu peux me réserver la chambre là-bas ? Il faut des rak'at. Je peux te faire tout ce que tu veux, même rak'at tous les jours. Eh ben, tu fais 17 par jour et tu insultes les juifs et les chrétiens. Ah, mais il faut qu'on négocie ça, Agawa, il faut qu'on négocie. Ah non, si tu veux obtenir, il faut des rak'at, 17 rak'at par jour. Et en plus, ça, je peux faire. Et tu insultes les juifs et les chrétiens. Ah, mais bon Dieu va me frapper si j'insulte, non ? Ah non, le Dieu de Mohammed, il est pour... C'est l'antisémite. Il est contre, il déteste le Dieu de Mohammed. Le Dieu de Mohammed, il déteste les juifs et les chrétiens. Ah, mais tu sais que, Agawa, tu sais que la dame qui a parlé de Jésus là, la semaine dernière, il m'a envoyé une bague de fiançailles, il l'a mis dans la boîte aux lettres. Ah, mais j'ai dit comment ? C'est qui ? Le bon Dieu, il m'envoie la bague de fiançailles là. Dans la boîte aux lettres, une bague de fiançailles dans la boîte aux lettres. Et te jure, et te jure, Agawa, j'ai trouvé ça dans la boîte aux lettres. Ça, c'est original. Tu as vu ? J'ai trouvé la bague, c'est marqué Jésus et l'étoile dessus. Ah, mais je dis, Jésus va se marier avec moi. C'est pas Mohamed qui va faire ça, hein, Agawa. Il va la bague comme ça. Lui, il va venir faire les choses sans qu'il prend la bague, sans rien du tout. Ah non, Mohamed, il n'a pas besoin ni de dot, ni de témoin, ni de tuteur. C'est ce que j'ai compris, Agawa. Tout ce que tu as dit, j'ai compris. Lui, il va venir comme ça, sans ramener de cadeau, sans rien du tout, il prend ce qu'il veut. Attends, il y a la fille là dans les commentaires, elle est mécontente. Elle pense que tu parlais d'elle. Mačči d kemm i d-yelha weltma-tneɣ Jésus-Christ, mačči fell-am i yettmeslay. Ah, mais Jésus reste tranquille. Kkes ugur, kkes ugur, a weltma, kkes ugur. Tu me connais. Ala tenwa d nettat i d-telhaḍ, atan ssamneɣ-tt belli mačči d, non, mačči d kemm i d-yelha. Maḍi, maḍi. Non, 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 moi je parle de Dieu qui est là-haut, là, qui m'a envoyé la bague de fiançailles. Mais je ne parlais pas de toi, toi, t'es sur terre, non ? Ah oui, elle est sur terre. Sur terre, non, je pense. Elle est sur terre, moi je prends moi. Dis-moi, Mamadou, Mamadou, dis-moi là-bas chez vous, au Mali, la vulgarité. Oui. Ça passe ou ça passe pas ? Là-bas chez nous, à Gawa, c'est pas pareil comme vous. Nous, quand on va insulter ou quand on va dire des gros mots, ça fait partie de la vie. Mais c'est pas des gros mots comme chez vous. C'est pas pareil. Parce que nous, c'est pas évident de dire, hein, il y a certains mots, on peut pas les prononcer, on peut pas les dire, c'est vraiment tabou, tabou, tabou. J'ai entendu ce que tu as dit là. Vraiment, si j'étais à ta place, moi, je sais pas, mais je vais changer de monde. Carrément. C'est pas évident. Comment tu peux dire les mots là que tu lis ? Non, c'est pas évident, non. Quand je dis que tu vas dire à ta maman, je sais pas comment, là-bas, comment il y a... Et ici, maintenant, ils appellent ça les 106. Tu as compris ce que je voulais dire ? Oui. Tu as dit que là-bas, ils font aussi, il y a les 106 là-bas, non ? Oui, Dieu a promis, il a fait une promesse comme quoi il y aura des petits, hein, des mines, des jeunes minets qui ressemblent à des minettes. Ah, mais ça, vraiment, franchement, Agawa, ça, je peux pas y aller à cause de ça. Ah ben, c'est une promesse de Mohammed pour ses compagnons, comme quoi il y aura des petits, quoi, des minets. Non, non, c'était pas écrit chez nous là-bas. Au Mali, si on t'entend dire comme ça, on va te couper la tête, Agawa. Sans doute. Ça peut pas marcher, non. Là-bas, quand tu as dit, Wallah billah, quand tu dis Wallah billah, non, faut pas toucher les enfants comme ça, non, l'homme comme ça, non. Tu peux pas trouver ça là-bas, on va le taper. Eh ben, Mohamed, il aime bien les petits garçons, hein, iḥemmel ayen leqqaqen en kabyle. Ouh. Acu kan a Karim, nuɣal ar Karim, Karim, gma-tneɣ Karim, ad tselleḍ? Oui. Mli tura, mli tura, ayagi i d-nniɣ, fkiɣ afud i iman-iw, nniɣ-t-id, nezmer ad s-naweḍ, ad s-nezmir ara. Tezmer twacult taqbaylit i tmucuha n Muḥemmed neɣ ur tezmir ara? Ay d-nniɣ, ay Agawa, ur tezmir ara lukan ad ilin, je ne sais pas d acu-ten, même mačči d iqbayliyen. Ça dépasse les l'entendement. Même ma teffɣeḍ ar wigad-agi nniḍen, ah. Même ma teffɣeḍ ar wigad-agi, ayen akka d-teqqareḍ akkagi, ça peut pas, ur s-tizmiren ara daxel n tfamilt akk. Iqbeḥ, yecmet, rẓag. Bien sûr, tura lukan déjà daxel n tfamilt kan, ad s-nini yiwen yedderwec neɣ je sais pas, mais wigad-agi f ayagi d-theddreḍ, qui parle akken, qui utilise le langage amina, dinna, c'est pas possible. Eh ben, d ayagi i yellan deg uqerru n Muḥemmed. Eh ben voilà, donc, dagi ad teẓreḍ belli d tikerkas akk ayen akka i d-sersen, bien sûr, cebbḥen-tt-id, axaṭer tura nekkni, heureusement d'ailleurs, telliḍ ad d-tawiḍ ayen yeffren neɣ ayen yuran s taɛrabt, nekkini ur ssineɣ ara ad ɣreɣ taɛrabt aṭas. Donc, ur s-nettfiqiɣ ara. Mais cebbḥen-tt-id irkelli wiyaḍ, n'importe quoi, tu crois que ça existe akka, yenna-d akka, non, quand même. Muḥemmed ad k-d-yini akka. Yenna-d. Jamais. Et vraiment, tu ramènes la preuve à l'appui noir sur blanc, hein, belli yenna-t-id. Acu d-yeggran di qessam-agi-nsen akka? Aṭas n lɛar i d-yenna Muḥemmed. Moins que ça, ay Agawa, moins que ça. Ad k-d-iniɣ, ayen kan nesɛa ɣef le corps neɣ akkagi, des fois, nettader-it-id, parce que bac ad tt-nettoyer, neɣ bac, mais nettbeddil-as isem. On peut pas le dire, d akken yella. Ur nezmir ara. Deg uxxam. Imagine, tura wagi d-teqqareḍ akka keččini, ten-id-tiniḍ, je sais pas, lukan ad tewteḍ, lukan ad tewteḍ Flytox. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ zdat yemma-k. Tellement nekkni daɣen on est verrouillé, on est endoctriné. Tzemreḍ ad tessufɣeḍ lecɣal-agi akk, ad tqebleḍ ad tessusmeḍ. Acu kan di tektabin-nsen yura. Yura, bien sûr, ẓer di tebra si lǧib-ik. Ça, je sais. Mais ruḥ keččini, tura daɣen ay Agawa, c'est ce qui démontre belli annect-agi akk yura s ufettus n lɛebd, wagi d-teqqareḍ akka s Mumuḥ, akked d wiyaḍ, swayes yura wannect-agi. D wagi d ddin-nsen, d nitni i isemman i tektabin-agi ummahat lkutub. Voilà. En aucun cas d Rebbi, neɣ c'est le Dieu ara k-d-inin lecɣal-agi, c'est pas possible akk. Atan ma d-ɣreḍ akkagi, arraw-is, mačči yiwen yefka-t-id. Ak-yeqqar, wagi d Leqran, azeggaɣ-agi d Leqran. Les gens du paradis seront ce jour-là dans une occupation qui les remplit de bonheur. Ma truḥeḍ ɣer tafasir, d acu ara tafeḍ, am akka i d-isefhem Ibn Kathir, ak-yeqqar, leur occupation consistera à déflorer des jeunes femmes. أهل الجنة في شغل فاكهون, ki yura s taɛrabt, في شغل فاكهون. D acu-t wawal-agi, أهل الجنة في شغل فاكهون? Les gens du paradis seront ce jour-là dans une occupation qui les remplit de bonheur. Ma truḥeḍ ɣer Muḥemmed, d acu i d-yenna? Leur occupation consistera à déflorer des jeunes femmes. Et voilà. Voilà. Nezmer i wayagi, nezmer nekni s Yiqbayliyen, ma yella nezmer i wayagi, 2024. D ayagi i yellan di tineslemt ay Iqbayliyen, mačči d ayen nniḍen. Yerna atan akka am dagi, yeqqar accoudés sur les divans. Wali kan, ah. Ces divans sont des lits se trouvant sous des draps semblables à ceux des chambres nuptiales. Aw, tasasker. Awa, déjà taɛrabt-agi kan ay agawa, parmi taɛrabt déjà tesɛiḍ kra n lehdur, sliɣ-t yiwen seg lina mi t-id-qqaren akkenni, ma tiliḍ d aqbayli déjà ad tesleḍ kan i win ad trewleḍ. S taɛrabt ɣur-sen peut-être yelha, mais nekkni s teqbaylit ad trewleḍ. Ma ad tesleḍ i teqbayliyin, lwathiqa, lwathiqa. Ad tesleḍ i teqbayliyin, ad k-qqarent nekkni d lǧennet ay nerɣeb. Tura, bien sûr, xaṭer tilawin, nekkni s teqbaylit ur nesɛi ara les mots vulgaires-agi s teqbaylit, nesɛa-ten autrement, ur ten-id-tettwalit ara, xaṭer as tesli mmi-s tamecṭuḥt neɣ yelli-s tamecṭuḥt tenna-d awal iqebḥen, as tini tura ma ḥukkeɣ tifelfelt. Ḥukket tifelfel. Acḥal n Yeqbayliyen umi ḥukket tyemmatin-nsen ifelfel? Ayen akka di tektabt-agi, dagi, maɛlic, wagi. Ur teẓriḍ ara, tu me diras, axaṭer akk teẓriḍ, sin tasfekt times i tektabt-agi, mačči kan d ifelfel. Tanemmirt a Karim, ad d-izzi wawal, ur ẓriɣ ara Allas Aqbayli neɣ Ruca Miami. Ok. Neɣ Ruca. I kunwi, azul i kunti. Azul, ansuf yes-k. Ayo. Oui. Ma d agla zemreɣ ad d-mmeslayeɣ, ad d-iniɣ kan sin wawalen. Ad d-iniɣ, d nekk i d-izwaren, non? Zewreɣ deg Allas Aqbayli, keččini axaṭer tmeslayeḍ dinna, yerna ad nuɣal ar ɣur-k. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ma yella ulac fell-as. Ulac fell-as, ulac fell-as. Yerna bɣiɣ ad sutreɣ di Rucami, Rucami, aql-ik dagi a gma-tneɣ? Ma yella tzemreḍ ad tessiɣeḍ amaṭṭaf-nni-inek, i wakken ad nẓer anwa? Rucami, atan ceggɛeɣ-ak-n tinubga ad tessiɣeḍ amaṭṭaf-nni-inek, ad aɣ-d-tiniḍ azul. Non, gma-tneɣ ulac-it, neɣ balak yeṭṭes, neɣ ur d-yelha ara. Allas Aqbayli, atan wawal ɣur-k. Donc, ad d-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen, azul i kunwi, i kunti. Ansuf yes-k, azul keččini. Kan bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal ɣef wayen akka i tesmeslayem, mačči aṭas i d-sliɣ tura akken ad d-wwḍeɣ. Sliɣ-d akka ciṭuḥ. Axir imi ur d-tesliḍ ara, axaṭer si wayen iqebḥen, si wayen icemten i d-yettwabedren. Ẓriɣ, ẓriɣ. D ayen icemten. Ur ẓriɣ ara anwa allaɣ ara iqeblen ad t-id-izger wayagi, daxel-is ad iɛeddi s lǧahannam neɣ ad t-izdeɣ daxel-is, wayen icemten d wayen iqebḥen. Tagi, nekkni s Leqbayel ur nekkir ara fell-as, ur d tt-nessin ara, ur ẓriɣ ara amek i tt-qeblen tineggura-agi, ddmen-tt wid n zik, refden-tt parce que ur tt-fhimen ara, ur ɣrin ara, msakit, zemreɣ ad d-iniɣ akka, ur ɣrin ara, ur ssinen ara, juste, gren-as-tt-id kan akka s bessif ɣef yixfawen-nsen neɣ ɣef iqerra-nsen. Wwin-tt akken, wa yettawi-tt i wayeḍ, wa yettaǧǧa-tt-id i wayeḍ. Mi tura, aql-aɣ yewweḍ-d yiwen n zzman anda imdanen ɣran, ssnen, rnu s ttawilat-agi tura, les réseaux sociaux, neɣ ama, voilà, d l'internet-agi. Win yebɣan ad inadi, win yebɣan ad yissin, llan ttawilat, llan allalen i s ara yissin, i s ara inadi, ad yaf iman-is, ad yaf leɛqel-is. Awal-iw ar da, sin akken ad d-sleɣ u ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt a Ilyas, qqim did-neɣ, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ did-neɣ. Tanemmirt-ik. Luci, atan wawal ɣur-k, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Ah, yella, yella. Tanemmirt-ik ay Agawa. Donc, akka d-tenniḍ, ayen akka d-tenniḍ akk seg ṣṣbeḥ akk ar tura. Ur s-nezmir ara. D awezɣi. D awezɣi ad s-yizmir uqbayli ad t-id-yini, vraiment, c'est d lḥaǧa, yeɛni, ur yezmir ara uqbayli ad tt-id-yini, sincèrement. I tura, i win akken ad d-iruḥen ad yi-d-yaru dagi di les commentaires, quel niveau, quel niveau? Acu ad s-nerr d tiririt? Acu tiririt-nsen, is kan ma d niveau-nni s ixeddmen, s ibennu ubennay neɣ amaṣṣut, neɣ amek ara s-nsemmi. Neɣ d niveau n leqraya, ma d leqraya, Muḥemmed-agi, nwala-t d asekkak. Donc, ulac niveau deg-s. D ayagi kan i yellan d tiririt-ines. Quel niveau? Quel niveau? Ini-as kan ma yezmer ad s-yini yemma-s ayen akka d-tenniḍ akka, lina, akken i d-tuddreḍ ara kulli, ayen yeɛnan akk icuban akk kulli ar le carcour, le carquicourt. Mačči alma t-id-nenna, ma yezmer ad s-t-id-yini i yemma-s. Wigi d-yennan quel niveau. Ur nessawaḍ ara. Nessawaḍ ara. Mais tanemmirt-ik ay Agawa, vraiment, vraiment tzemreḍ i ccɣel-agi. Leqdic-ik, ma zemreɣ ad s-semmiɣ, twalaḍ akken qqaren, ma ddmeḍ le shampoing, deux en un. Tfehmeḍ? Lménage. D addewwec. Le ménage. Le ménage deux en un. Acu akkagi, ayagi xedmeɣ akkagi, tura kunwi atan teẓram belli mačči akka ay giɣ. Acu, akka i ilaq. Akka i ilaq ad d-yettwabder i wakken ad yendekwi umdan. Ass-agi tzemreḍ ad tesḍefreḍ. Ma tebɣiḍ ad tesfeḍ ajenwi ɣer tuyat-iw, sfeḍ-it ulac ugur, bubbeɣ-t, bniɣ fell-as. Acu, nekk ẓriɣ ad d-yaweḍ wass, azekka, ajenwi-nni ad tesfeḍ ɣer tuyat-iw, ad tafeḍ belli mačči d amkan-is, d Muḥemmed, neɣ d Allah Muḥemmed i yuklalen. D tuyat-nsen i yehrawen, ɣer dinna ara yettwasfeḍ ujenwi, mačči ɣef tuyat-iw. Exact, exact. Ass-agi tebɣiḍ ad tesḍefreḍ yir awal, sḍefr yir awal, ulac ugur. Acu, nekk ad ttwaliɣ azekka, mačči ass-a. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik ay izem, tanemmirt-ik. D annect-agi, d azekka n teqbaylit-nneɣ, d azekka n wegdud-nneɣ, d azekka n tmurt-nneɣ, exactement. I nettwali. I tettwaliḍ keččini, s umata. Dimi k-d-nniɣ deux en un, ad txeddmeḍ leqdic-inek ɣef wayen yeɛnan tineslemt, le sujet-inek plus important. D winna d lemḍerra tameqqrant i ɣ-iḍurren mliḥ mliḥ. D leqdic wis sin, d leqdic ɣef teqbaylit. Voilà. Leqdic-inek s wazal-ines, rien à dire, bravo, bravo. Acu n leqdic, d ayen akken akk ffren nitni, neɣ d ayen akken teffren nitni, ass-agi yewweḍ-d wass-is ad d-yettwabeggen. I wakken wigad akk qqaren nekni d inselmen, nekni akka, nekni akka, ba, tebɣiḍ ddem-it akk neɣ agi-t akk. Tagi akk tlemmast akk, ad teṭṭfeḍ aɛekkaz-nni si tlemmast, sya d asawen ur yettɛeddi ara. D lekdeb, d lekdeb. D tikerkas, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ aɛekkaz si tlemmast. Ṭṭef-it akken iwulem neɣ sers-it. Ma zemreɣ Ddu yid-s akken iwulem neɣ ur tteddu ara yid-s, voilà. Ma tessurfeḍ-iyi ay Agawa, ad s-mmeslayeɣ ciṭṭaḥ i Karim. Ini-d. Wa Karim. Azul a Che Guevara, ini-d. Azul ay izem, azul. Justement, i d-ceggɛen live-inek à chaque fois, mais je n'arrive pas ad kecmeɣ ɣur-s, ur ẓriɣ ara ayɣer. Tura, ma d agella txeddmeḍ d luḍu, uqbel ad d-taliḍ, ad d-tɛeddiḍ. Neɣ ur tezmireḍ ara, Che Guevara. Ilaq s luḍu. Ilaq s luḍu. Ilaq-it. Sinon, amek i k-d-iniɣ, ma tezmireḍ ara ad d-taliḍ, nekk ur k-blokiɣ ara, donc normalement, y a pas de souci. Ala, ala, ẓriɣ, jamais, jamais, tblokiḍ ara, non. Ur ẓriɣ ara, iceggeɛ-it-id Umerri, iceggeɛ-it-id plusieurs fois, mačči kan Umerri, aṭas i d-iceggɛen les amis. Yesɛa lkul, yesɛa keččini, yesɛa uccen, yesɛa kul akulli. Yesɛa Paci, akulli, mais je n'arrive pas. C'est pour ça même. Acḥal agi s-qqareɣ ur walaɣ ara. Bah, la prochaine fois, ad k-ceggɛeɣ ad nwali. Ceggeɛ-iyi-d un message en privé, ad nwali ma d-yaweḍ. Ah oui, d'accord, y a pas de problème. Voilà, akkagi ur nreggu ara live n Ugawa. Ah oui, bien sûr. Ah oui. C'est les problèmes. Nas ma yessuref-iyi, bien sûr, c'est normal. Ah, ulac fell-as, ulac fell-as. Ah, bien sûr. Sinon, ay Agawa, tanemmirt-inek ɣef leqdic-agi, vraiment, c'est... Ah, tanemmirt imi tellam. Ah, bravo. Aql-aɣ akken qqaren deg yiwet n tsuta, voilà. Swaswa. Bah oui, ma lmut, yemmut Ugawa, hein. Exact, exact. Ad d-rnuɣ yiwen n wawal. Justement, akka, Tanemmirt a Che Guevara. Ilaq ad d-yezzi cwiṭ wawal, i wakken atmaten i d-yulin ur ttqiqin ara. Ur ẓriɣ ara, Allas yeqqar bɣiɣ ad d-rnuɣ awal. Sɛeddi awal, sɛeddi awal. Anef-as i Allas, anef-as, anef-as, il est chaud, Allas. Anef-as i Wallas. Ala, xaṭi, ara, akken i gma-tneɣ, kečči di berra, déjà, atan iban yisem-ik. Suref-iyi kan, beddleɣ-as isem-ik. Mais mačči d wagi lmeqsud-iw, bɣiɣ ad d-iniɣ. Bɣiɣ ad kemmleɣ kan ɣef wawal n Ugawa, mi d-iqqar annect-agi, ur nezmir ara, enfin, mačči d netta i t-id-yennan, nekkni nettxemmim-it i uqerra-nneɣ, ayen illan akka, asekkak-agi, lɛar-agi, ur nezmir ara ad t-id-nini gar-aɣ-id, d nekkni, yeɛni d tɛeggalin-nneɣ, d imawlan-nneɣ, neɣ gar-aɣ-id, gar watmaten neɣ d tsetmatin, d lɛar, d lɛar. Mais akken qqaren nitni, Waɛraben, la ḥaya fi ddin, ula d nekkni ilaq ad nessaweḍ ad t-id-nessufeɣ wayagi, ur nettseḍḥi ara, ad d-nessufeɣ asekkak-nsen, lɛar-nsen, ad t-id-nini, ur ilaq ad nseḍḥi. I wakken ad sen-d-nesbeyyen belli d lɛar, d asekkak, i wakken ur ttɣimin ara dinna, ad beddlen ṛṛay, ad sselḥun aqerruy-nsen s yiman-nsen. Mačči s usekkak icban wigi, neɣ s win i d-iǧǧa Muḥuc, ara nezmer ad nebnu, yeɛni, timetti, une société neɣ lḥaǧa. Nezmer ad tt-nebnu s tektiwin igerrzen, yelhan, mebla ma nessummet Leqran-agi, neɣ ayen i ɣ-d-iǧǧa Muḥuc-agi, d terbaɛt-is, d Ṛebbi-s, d'ailleurs, mi ara ttxemmimeɣ, est-ce que Ṛebbi yenna-d annect-a, ma d agla Ṛebbi yettxemmim ayen akka i yuran dagi, ɣur-i mačči d Ṛebbi, ur ẓriɣ ara d acu, amek ara t-semmiɣ. Yugar-it umdan. D imeslayen n Muḥemmed. Awal, awal. Tanemmirt, yal ass aqbayli.